Ҫӗршыв пуласлӑхӗ пултаруллӑ ҫамрӑксен ҫирӗп аллинче. Ҫакна вӗсем ялсемпе хуласенче тӑрӑшса, чунне парса ӗҫленипе ҫирӗплетеҫҫӗ. Акӑ, сӑмахран, Муркаш районӗнчи Анаткас ялӗнчи Суворов ячӗллӗ ял хуҫалӑх производство кооперативӗнче вӑй хуракан Иван Васильев хӑй аллипе тӗрлӗ техника ӑсталать. Кӑҫал вӑл республика Пуҫлӑхӗн стипендине илме тивӗҫ пулнӑ. Тӑрӑшуллӑ ҫамрӑкпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Муркаш районӗнчи Анаткас ялӗнчи Суворов ячӗллӗ ял хуҫалӑх производство кооперативӗнче ир-ирех токарь станӗн сасси илтӗннине хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Паян та Иван Васильев инженер стан умӗнче. Тимӗр-тӑмӑр, тӗрлӗ техника пайӗсем тахҫанах унӑн ҫывӑх тусӗсем пулса тӑнӑ. Ҫавӑнпах вӑл вӗсенче хӑйӗн чун киленӗҫне тупнӑ. Икӗ ҫул каялла пӗрле ӗҫлекен юлташӗпе вӗсем кӗр тыррине иртерех удобрени сапма май паракан ятарлӑ техника пуҫтарнӑ. Хамӑр машинсенченех УАЗикран частично, газонран, АвтоВАЗран те хамӑр этот, вырӑс машинсенех те пуҫтарма шутларӑмӑр. Ҫӗнӗ техникӑна илес пулсан, ӗнтӗ ҫавнашкалтарах хисеп заводрисем пеккисене пӗр миллиона яхӑн кайса ларать. Пӗр кунта капла гаражра юсаса укҫа питӗ нумай перекетлеме пултартӑмӑр. Инженерсем хӑйсен хушшинче луноход тесе чӗнекен техника пӗр кунта 200 гектар ытла ҫӗре удобрени сапма май парать. Малтан усӑ курнӑ тракторпа танлаштарсан ҫак пулӑшу хатӗрӗпе ӗҫлеме те, палӑртакан ӗҫ йӗркине тултарма та ҫӑмӑлрах. Ылтӑн алӑллӑ инженер-механизаторсем ҫӗре кӑпкалатмалли хатӗр те ӑсталанӑ. Магазинсенче питӗ хаклӑ тӑраҫҫӗ. Гаражра шутласа пӑхрӑм та чертежсемпе майлаштарса миҫе тенке кайса ларать. Вот икӗ хут йӳнӗрех кайса ларма кайса ларчӗ те. Халӗ кунпа ӗнтӗ пӗр пӗлтӗр 500 гектар туса хуртӑмӑр. Чупса чупрӗ, хӑйне лайӑх енчен кӑтартрӗ. Тӑрӑшакан ӗҫӗ палӑрмасӑр юлманни паллӑ ӗнтӗ. Иван та кӑҫал республика Пуҫлӑхӗн стипендине илме тивӗҫ пулнӑ. Иван Вадимович вӗренӳ шайӗнчен питӗ ӑслӑ ҫын, навыксем питӗ нумай, опыт та сахал мар ӗнтӗ. Ҫавӑн пирки пире питӗ вӑйлӑ пулӑшса пырать вӑл. Техникине вӑхӑтра ремонт тумашкӑн, уйра пире ӗҫлемешкӗн вӗрентсе пыракан ҫын Иван Вадимович ӗнтӗ вӑл пирӗн. Тӗп инженер ҫав стипендие илнӗшӗн эпир савӑнатпӑр ҫеҫ. Вӑл та тивӗҫ. Ҫамрӑк инженера ҫакӑн евӗр палӑртни ӑна малалла ӗҫлеме хавхалантарать. Стипенди укҫине те каччӑ тулӑхлӑ усӑ курасшӑн, унпа хӑй тӗллӗн ҫӳрекен пӗрехтеркӗч тӑвасшӑн. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Валерий Жуков.